Bore da gyfeillion, dyma chi'r coddiadau am yr wythnos yma, a does dim llawer ohonyn nhw. Croeso i'r Oedfa ac croeso yn arbennig i'r rhai sy'n ymuno gyda ni ar Zoom. Ac yn arbennig croeso i Dylan, mae'n dda iawn i gael ei gyda ni. Sul nesaf, Oedfaon fel arfer, yma am gwarter i 10 y bore ac ym Porthcawl am gwarter wedi 11 y bore a'r Gweinidog yn gwasanaethu yn y 2 Oedfa. A credwch yn y budo, dyna ddiwedd y coeddiadau. Ac fydd erbynio yn yr offro yma nawr. Diolch yn fawr i chi. So ddim wyt a ffredol a sanitari, derbyn y rhoddion hyn i waith. Ac wedi derbyn yr ymwneud i derbyn a hefyd yr un. Pan oedd o'n gofyn i lo, yn efo'n hydiant yn hafwyr i sy'n. Amen. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi. O'n i'n mynd i ofyn cwestiwn i chi reit ar y cychwyn. Oedd hi'n ddiwrnod arbennig dydd Mawrth diwethaf, da chi'n gwybod diwrnod beth oedd hi. Ond eich bod y cliw i fyny ar y sgrin. Oedd hi wrth gwrs yn ddiwrnod Ann Griffiths. Ac mae Ann wrth gwrs yn un o ffigurau amlycaf bywyd diwylliannol ni yng Nghymru ac yn benodol yn yn hemyna ni. Ond un o'r merched enwocaf i ysgrifennu barddoniaeth yn y Gymraeg hefyd, gyda falle un mwyaf poblogaidd yr emyn welen sefyll rhwng y myrtwydd ynde. Ac mae rhywun wedi dod i boblogrwydd hefyd, oherwydd mae yna sawl ffilm, dramau, nofelau, cerddi diri wedi creu yn dilyn bywyd Ann, a da ni'n meddwl am sioe gerdd Theatr Maldwyn, Cwmni Theatr Maldwyn, yn un ohonyn nhw y sioe Ann. Ac yn dros 5 mlynedd yn ôl, 6 mlynedd yn ôl, mi nath y gantores Sian Meinir yn do. Mi nath hi a drama o gwmpas yr enw Dambaid Fendigaid Ann. Dwi'n gwybod os gathach chi cyfle i weld hwnna. Ond byddwn ni'n edrych ar ei ffydd a'i ffyddlondeb hi yn ystod y gwasanaeth heddiw. Ond cyn i ni fynd ymlaen i sôn ychydig am ei bywyd hi a'i dylanwad hi, gadwch i ni droi at un o emyna Ann Griffiths ei hun, sef Emyr Rhif 84. 84. O arglwydd yw ragluniaeth ac echawdwriaeth dyn, tydi sy'n llywodraethu y byd ar nef dy hun, yn wyneb pob caledi sydd neu eto ddaw, dod gadarn gymorth i mi i lechu yn dy law, ac yn y blaen Emyr Rhif 84. Thank you.
Wrth feddwl am gyfraniad a bywyd Han Griffiths, un o'r darlleniadau ddaeth i'r meddwl yn syth oedd y ffordd mae Iesu'n disgrifio i ni i aros ynddo ef a efo do yno nina yn yr wir winwydden wrth gwrs. Mae ni yw'r canghennau a bod ni'n dwyn ffrwyth ac mae bywyd Han Griffiths yn un oedd yn dwyn ffrwyth ac mae hynny i weld yn ei gwaith llenyddol hi. Ond gadwch i ni ddarllen gyda'n gilydd o Ioan 15. Mae fi yw'r wir winydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri ffwrdd bob gangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chi eisoes yn lan trwy'r gair yr wy fi wedi lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y winwydden. Ac felly'n union ni allwch weitha heb i chwi aros yno fi. Mae fi yw'r winwydden, chwi yw'r canghennau. Mae'r sawl sydd yn aros yno fi a mina ynddo yntau yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, gaiff ei daflu ffwrdd fel y gangen diffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau ac esglir yw taflu'r tân a'i llosgi. Os arhaswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch, ac fe roddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy chi ddwyn llawer o ffrwyth, a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf una wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad. Yn union fel yr wyf i wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'm llawennu ddi fod ynoch, ac i'ch llawennu chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngyrchymyn i, carwch i'ch gilydd, fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi einioes dros ei gyfeillion. Yr ydych wy'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn wy'n ei orchymyn i chwi. Nid wyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae feistr yn ei wneud. Yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd yr wyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dewisiodd i, ond mae fi a'ch dewisiodd chwi. A'ch penodi i fynd allan a dwyn ffrwyth sydd yn aros. Ac yna, fe rydd y tad i chwi beth bynnag o fynnwch ganddo yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Y bendithiau Duw darllen ar gwrando ar yn cyfer ni bore yma. Un o emyna Ann Griffiths gan i eto, a ddeud y gwir, emyna Ann Griffiths gewch chi gyd heddiw. Ond mae'r emyn nesaf yma, sef 335, un bennych sydd gyda ni yma. Ond mor berthnasol ydy o ar gyfer yn byd ni heddiw, lle mae gymaint o boen a ansicrwydd. Mae geiriau Ann Griffiths yn canu yn uwch heddiw nag mae wedi gwneud erioed mae'n siŵr.
Ond dyma frawd a anwyd i ni, erbyn cledu a phob clwy, ffyddlon ydyw, llawn tosturi, heiddau gael ei foli'n fwy. Rhyddhawr ceithion, meddyg cleifion, ffordd i seion union yw, ffynon loiw, bywyd meirw, a'r ychyg adw dyn yw Duw. Emyr Rhif 335. Gyfle i weddio rwan, gadwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Plygwn gael dyfrondi yn wylaidd ac yn ostyngedig y bore yma. Eithgeisio i thirnad. Arglwydd, da ni'n gofyn i ti drwy dy lan ysbryd i'n harwain ni yn gweddi y bore yma. A da ni'n diolch i ti am y gair yr ydyn ni newydd ei ddarllen gyda'n gilydd, sydd yn canolbwyntio drwy ddweud mae Iesu yw'r gwir wynwydden. A rwyt ti'n galw ni i aros yno ti i dderbyn dy nerth a thgariad, fel canghennau'n tyfu o'r un ffynhonnell o fywyd. Wrth feddwl am ganghennau, da ni'n meddwl am ganghennau i'r gorffennol, y tystion hynny a fi oedd yn ddyfal yn rhannu dy neges o gariad ac yn ei drosglwyddo i'r genhedlaeth nesaf. Ac yma yng Nghymru mae gennym ni stor o unigolion o dystion allan ni henwi. Ond yr wythnos yma ac heddiw yn benodol, yr ydyn ni'n meddwl am Ann Griffiths. Merch o Ddolwar Fach. Yr un a gafodd nerth o'r gwir wynwydden. A da ni'n diolch i ti am y ffydd a losgodd yn ei chalon, am yr emyna sydd yn dal i godi ein calona ni, ac am y dystiolaeth sydd yn aros yn fyw dros y cenedlaethau. Arglwydd, dysg i ni i aros yno ti fel y gwnaeth Ann. Fel y bydd yn bywyda wedi gwreiddio yn dy air, i'n lleisia yn llawn moliant, a'n calona'n troi yn wastad at y gogoniant sydd i ddod. Gad i ni fod yn ganghenna byw heddiw.
yn dwyn ffrwyth. Mewn byd sydd yn llawn poen a dryswch, ti yw'r un sydd yn dod â gobaith. Pan fydd trais yn lledu, pan fydd rhyfeloedd, dangos i ni sut i dyfu ffrwyth tangnefedd. Pan fydd tristwch yn llethol, dangos i ni sut i gario ffrwythau cysur. A pan fydd casineb yn gafel, dangos i ni sut i fod yn ffrwythlon yn ein cariad. Ond fel y mae'r darlleniad yn ei awgrymu y bore yma arglwydd, tor ymaith bopeth sydd yn segur yno ni. A phlanna yn ddyfnach, dydd oedd thineb ath dosturi di. Boed i'n bywyda ni fod yn wynllian sy'n dwyn ffrwyth i'th deyrnas. Ffrwyth sydd yn para. Ffrwyth sydd yn goleuo tywyllwch y byd hwn. Arglwydd, ymdawelwn am ychydig i gyflwyno ein gweddiau personol i ti. Y gweddiau hynny sydd ar yn calonna a'n meddyliau, fe wnawn ni nhw'n hysbys i ti yn awr. O Dduw ein Tad, criw hi'n gweddi ni felly. Pan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn hyddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn yr wyt yr nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler y dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, gwared ni rhag drwg. Ein o ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gygoniad. No eisoeso. Mae gadwch i ni barhau drwy ganu yn hymyn nesaf, sef ym rhif 722 a 2. 722. Ni ddichon byd a'i holl deganau fodloni fy serchiadau nawr, a enillwyd a ehangwyd yn udd nerth fy Iesu mawr. Ef, nid llai all ei llenwi, mor ddi am gyffred yw, o amsyllu yn ei berson fel y mae yn ddyn a Duw. Ac yn y blaen, 722 a 2. Serchiadau mawr.
Wrth feddwl am Anne Griffiths, un o'r bobl dwi yn ei glywed yn ymhen yn syth ydy diweddar Iorwerth Davies. Hynny oherwydd pam ddwedodd wrth i os o'n i'n gwybod lle oedd y Llanrhaeadr y Mochrant, a fi'n dweud nag oeddwn ni. Yr hyn ddwedodd o'n sydd oedd ardal Anne Griffiths, meddwl fo. Dolwar fach Llanfihangel yng Ngwynfa. Ac fod yr ardal yna wedi bod yn ddiethyr iawn i mi, ges i rhyw bythefnos yn ôl fynd draw i briodas yn ffrind yng Nghapel Pen-dref Llanfechyn. Ac mae hanes, wrth gwrs, bod Anne Griffiths wedi bod yn rhan o'r gynulleidfa yn y fan honno yn gwrando ar bregethu. Ac yn pwyntio, rhai'n pwyntio at y sedd oedd hi yn eistedd ynddo. Ond dydy Anne Griffiths ddim yn ddiethyr i'r un ohono ni na chdi. Pan dyn ni'n meddwl am y darlleniad wnaethon ni i ddarllen, mae Iesu'n dysgu drwy ddelwedd syml iawn, ond yn bwerus, y wynwedden a'r ganghennau ynde. Ac fel na all y gangen fyw heb y wynwedden. Ac felly hefyd ni allwn ni fyw heb Grist, ynde. Ac wrth edrych ar fywyd Anne Griffiths, un o'r pethau dyn ni'n ei weld yn glir, mae'r gangen fechan yma oedd wedi huno yn llwyr yn y wynwydden. Roedd ei bywyd hi yn fyr, yn 29 mlwydd oed, yn marw. A'i bywyd hi'n llawn galar a phrofedigaethau, ond fe gynhyrchodd ffrwyth o ffydd sydd yn dal i fyw hyd heddiw. Mi oedd hanes am Anne neu Nancy. Nancy ddyn nhw'n galw hi dolor fach. Byw ar fferm bychan, ynde? Efawr o gyfoeth, ond yn llawn gwaith calad. Ac roedd sôn amdani pan ddi farw ei mam, roedd Anne ond yn 17 mlwydd oed ar y pryd. Ac fe gymrodd hi'r cyfrifoldeb dros redeg y tŷ a gofalu am y teulu. Chydig bach o hanes Anne i chi yn fan hyn. Ac yn ei harddegau, roedd Anne yn hoffi'r gymdeithas leol, yn mynd i'r nosweithiau o ganu a dawnsio ac i'r dafarn ac i'r ffeiria. Ond yn 1796, wrth glywed pregeth y parchedig Benjamin Jones Bwycheli, un o Gweinidogion yr annibynwyr, gafodd hi droedigaeth, gafodd hi brofiad ysbrydol a daeth i ffydd, ac fe newidiodd popeth i Anne yn y fan a'r lle. Ac fe ymunodd hi ar mudiad Methodistaidd a bu'n rhan o'r adfywiad oedd yn lledaenu dros Gymru ar y pryd. Ond mi briododd, wrth gwrs wedyn, ac yna un ferch bach ar enw Betsy. A bu farw'r y plentyn bach yn fuan iawn ar ôl iddi enni'r plentyn. Ac roedd honno'n ergyd ddofn i Anne yn ôl o sôn. A bu hechyd hi wedyn yn dirywio o blegyd hynny. Ond mae'n rhoi darlun i ni yn dydy. Darlun o'i bywyd hi. Ac i mi, y profiadau hynny o'r profedigaethau cynnar yna, o golli ei mam ac yna y plentyn, wrth gwrs mae hynny wedi cael effaith yn dydy ar ei ysgrifennu hi ac ar ei hymyna hi. Ond drwy hynny i gyd,
Drwy'r profedigaethau hynny, fe daliau ati i ganolbwyntio ar Grist, i aros yn y ffynhonnell, yn y winwydden o nerth hynny. Ac mae'n siŵr yn bod ni gyd wedi profi nerth a'r profiad hynny yn ein bywydau ni'na hefyd yn dod. Ond pŵer geiriau hefyd yn de. Chod, nas gyda ni filodd ar filodd ar filodd o eiriau o waith creadigol am. Yr unig beth sydd gyda ni di 8 llythyr. A faint o emynau, ydych chi'n gwybod? Mae'n siŵr bod o'n math o gwestiwn sy'n cael yn mastermind ydy. Mae yna 70 o emynau. 70 o emynau wedi goroesi, sydd yn syrydanol mewn gwirionadd o gysidro bod Ann yn 29 mlwydd oed yn marw ynde. Ond llawer ohonyn nhw wedi cadw gan Ruth Evans ei morwyn hi, a gan ffrindiau oedd yn cofio ei geiriau ar lafar. Ond ychydig iawn sydd wedi hangan pa mor ychydig sydd gyda ni'n dangos ffydd ddofn ac sydd yn ysbrydoli hyd heddiw. Dywedo'r rhai bod ei gwaith yn cyfuno dyfnder diwynyddol gyda chyffro personol. Ac felly bod hwnna'n ynglwm ar diwygiadau y cyffro personol ynddo. Ac felly'n gwneud ei llais yn unigryw yn hanes llenyddiaeth Cymru. Ond fel un o'i hymyna mwyaf cyfarwydd, fe drodd Ann Griffith sy'r adnod yn caniad Solomon, sef yr wy fel Rhosyn Saron, fel Lili'r Dyffrynnoedd, da ni'n gyfarwydd o honna. Fe drodd yn ddisgrifiad o Grist ei hun. Rhosyn Saron yw ei enw, gwyn a gweinidog teg o bryd, ar 10,000 y mae'n rhagori o wrthrychau pennau'r byd. A rhagom chi feddwl, mi yda ni'n mynd i ganu hi nes ymlaen, reit? Rhagom chi meddwl bod fi'n mynd i adael honno allan. Ond yn ei gyfrol Ann Griffiths, mae perchedig J. Price Williams yn deud hyn am Ann, ac dwi'n dyfynnu, Crist yw calon ei holl profiadau, sylwedd ei holl ryfeddod, ystyr ei holl weddiau, sail ei holl ddefosiynau, a chanolbwynt ei holl obeithion yn y byd hwn a'r byd a ddaw. Mae'n ddipyn o ddeud yn dydi. Ond o'r hyn sydd yn hyfryd yw fod Ann yn gweld prydferthwch Crist ynddo. Ein Rhosyn Saron sy'n achosi'r rhyfeddod. Mae'n gwrs, da chi'n bobl sydd yn hoffi cael rhosod neu'n rhyfeddu at flodau a garddio. Ond wrth edrych ar Rhosyn, y rhyfeddod o weld sut mae hwn di tyfu o hada bychan, ynde. O fod yn rhywbeth bychan iawn i dyfu mor hardd. Pwy all beidio rhyfeddu, ynde. Y petala'n clymu i'w gilydd yn dwt. Ond nid yw perthynas cariad yn un go iawn os nad oes na elfen o ryfeddod y chwaith. Ac o'n i ti wan yn gofyn i ni ryfeddu bore yma. Mae Iesu'n deud yma'r sawl sydd yn aros yno fi, a mino yna yntau yn dwyn llawer o ffrwyth. A da ni'n gallu gweld hynny yn hystiolaeth unigolion, yn eu geiriau nhw a'i gweledigaeth. A mae hynny'n wir am dystion y ffydd, dystion y gorffennol, dystion heddiw, ac yn benodol dystion y tyst, a welwn ni yn Ann ei hun. Ei dystiolaeth merch ifanc o fferm fechan, ond yn llawn ffydd yng nghanol profedigaethau. Ei geiriau, maen nhw'n brin i ni, maen nhw'n drysorfa cenedlaethol. Ia i Gristnogaeth, ond i Gymru gyfan ynde. Ac yna gweledigaeth roedd ei meddwl ei chalon wedi hanelu at dragwyddoldeb.
Yn byw bob dydd gyda golwg ar Grist. A dyna'r neges ynde, y bore yma. A da ni'n byw pob dydd gyda golwg ar Grist. Un o'r pethau dros yr 2 ddiwrnod diwethaf, a ni fel chitha dwi'n siŵr yn edrych ar yr hyn o Putin wrth gwrs wedi dod o draw i weld Trump ynde. Ac yn meddwl o beth ddaw o hynny. Mae rhywun yn, wrth gwrs, yn poeni ac yn mewn galar o'r hyn sydd wedi digwydd yn yr Wcrain ac ar draws y byd gyda Gaza yn ogystal. Ond pan ydyn ni'n meddwl am erchychderau yn byd ni, pan ydyn ni'n meddwl am arweinwyr yn byd ni, mae'n bwysig yn bod ni'n nghanol y cyfan yn cadw yn llygad ar Grist. Oherwydd pam ydyn ni'n cadw yn llygad ar Grist, pam ydyn ni wedi'n gwreiddio yn y winwydden, da ni'n dangos ffrwyth cariad, da ni'n dangos ffrwyth gobaith, da ni'n dangos ffrwyth tangnefedd. Ac mae'r byd yn brin o hynny heddiw. Mae'n bwysig yn bod ni'n gwreiddio yng Nghrist. Y gwersi i ni yn fan hyn o edrych ar fywyd Ann Griffith Sack wrth i ni edrych ar y darlleniad ydy bod Duw yn defnyddio pobl gyffredin i rannu ei neges o gariad, i rannu ei neges o heddwch. Doedd Ann ddim yn ysgolhaig, doedd hi ddim yn ddiwynydd, doedd ddim yn berson enwog o gwbl, merch o bentref bach yng Nghymru oedd hi. Ond oherwydd ei bod hi wedi aros yng Nghrist yn y gwir mynydfen, daeth ei bywyd yn dystiolaeth nerthol ynde. Ac efallai gallen ni deimlo yn fach o edrych ar y newyddion, o edrych ar gyfarfod Trump a Putin, gallen ni deimlo'n ddiymadferth weithiau'n wyneb rhyfel yng Gaza, tlodi digartraf, newid hinsawdd, newidiadau gwleidyddol mawr. Ond trwy aros yng Nghrist gallwn ddod yn sianeli o obaith, cydymdeimlad a chyfiawnder. A mae'r gair hefyd yn ail, mae'r gair yn para. Ac ysgrifennodd Ann, ond ychydig o lythyrau ac ymyna, ond mae ei nerth yn para i fwydo calonna nifer canrifoedd yn ddiweddarach. A pan awn yn ganghennau yng Nghrist, gall hyd yn oed ein gweithredoedd syml, gweithredoedd bach, ein gair caredig, ein gweddi neu gymorth i rywun, ddwy'n ffrwyth. A mewn byd sydd yn llawn y rhaniad a'n sicrwydd a thensiwn, gall ein geiriau a'n gweithredoedd sy'n gysylltiedig â'r gair fod yn dystiolaeth barhaol. Ac yna mae ffydd gwirioneddol yn ffrwythlon. Mae ffydd gwirioneddol yn ffrwythlon. Godwyn oedd Ann galar a salwch a marwolaeth gynnar, ond yr oedd hi ar dan, a bu ei ffydd yn dwy'n ffrwyth. A heddi wrth weld dioddeffaint byd eang, mae'n ffydd yn galw ni i aros yng Nghrist. Fel bod yn gweithredoedd o dosturi, dewrder a chariad yn adlewyrchu Crist yn y byd sydd ohoni. Ac felly ein galwad ni ynde. Fel Ann rydyn ni'n cael yn gwahodd i aros yng Nghrist. Mae'n byd angen canghennau sydd yn dwy'n ffrwyth. Nid canghennau sydd yn ymddangos yn fyw, ond sydd yn sychu heb gysylltiad â'r ffynhonnell. Mewn pob gweddi, gweithred a llais dros gyfiawnder a heddwch, rydym yn galw i ganiatáu i Grist lifo trwom ni, mewn i fyd sydd o digon o angen. A rhywbeth i gofio, nid yw unrhyw gangen yn dwy'n ffrwyth ar ei phen ei hun. Dim ond pan fyddwn nhw'n aros ynddo ef y daw'r ffrwyth, a pan ganiatawn iddo lifo trwy'n bywyda, cariad a gobaith i
goleuon ni. Er mwyn I enw. Amen. Fe gadwch chi ni ganu yr emyn un o'i emynau mwyaf fan Griffith dros yna rhai yn tybio. 319. Gwelen sefyll rhwng y myrtwydd, wrthrych teilwng o'm holl fyd. Mae o ran y rwy'n ei adnabod, ei fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd. Henffych fore, y caf ei weled fel y mae. Ac yn y blaen, 319. A gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad yw, y chymdeithas yr ysbryd glân, fydd o gyda chwi o'i. Amen.